Hk'a lo haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-oˬ laˇ. Ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi hpehꞈ piˇ-oˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ September pa 3 nyi, shiˉ peuˬ nyiˇ nyi, mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co ha caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 33 te leh 34. Yaꞈ hk'aˇ, Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ yaꞈ k'aw oˇ ve teˇ caˆ htaꞈ k'ai ve teˇ yanˇ, chaw oˇ ve geh gaˬ leh yawˇ htaꞈ g'a mawˬ htaˇ ha k'aˉ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ geh k'ai leh yawˇ ve naˬ kuiˬ awˬ hk'aw teˇ hpaˍ htaꞈ naˍ manˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu leh peh piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, Saˍmaˍriˆ chaw lehˬ yawˇ ve piˉ laˬ awˬ hk'oˆ chaw naˬ oˇ ve htaꞈ chiˇ taˍ peuˬ leh, hkehˉ chaw yehˬ teˇ yehˬ lo yuˬ k'ai leh yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ. Chaw shehˆ ceuˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve awˬ hoꞈ awˬ han hk'a shuˍ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ te hpanˍ ve yoˬ tehꞈ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve htaꞈ pa taw, chaw yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ han maˇ k'oˆ, chaw yaˇ ve awˬ hoꞈ awˬ han teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ce k'ai taˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, G'uiˬsha hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ k'awꞈ te taˉ laˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve Aˍdanˍ venˇbaˆ te ve htawˇ, Aˍdanˍ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ han awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ g'a taˍ peuˬ. Chi pa taw, G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ han, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a shuˍ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui fuiˍ g'a pehˬ g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw moˍ chaw cuˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw shehˆ ceuˬ cawˬ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ, mvuhˇmiˬ hk'a peu-eˬ, chaw yaˇ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ lo hoˆ zuhˇ leh nyi-a ve teˇ yanˇ htaˇ, miˬguiˬ hk'oˆ lo chaw shehˆ ceuˬ cawˬ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn peu ve teˇ ceuˬ lehˬ, laꞈ hk'eu laꞈ caˉ htaꞈ vawˆ taˍ leh, hteˇ k'oˆ k'o naˆ taˆ leh chaw htaꞈ g'aˇ lehꞈ chehˇ ve, kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ leh mvuhˇmiˬ yaˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ g'aˇ lehꞈ chehˇ ve chaw teˇ moˍ, yawˇ awˬ g'aˇ uiˍ ve k'oˆ ve chaw, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ pa taw maˇ heˆ, laꞈ caˉ pa taw, laꞈ hk'eu laꞈ caˉ maꞈ moˍ maꞈ cuˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ yuˬ tiꞈ-a ve pa taw, chaw htaꞈ g'aˇ lehꞈ chehˇ ve chaw teˇ moˍ. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ k'o awˬ hk'a leh, a shu yawˇ awˬ pon ceh ca chehˇ ve, a shu yawˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ, a shu yawˇ ve miˇ yaˇ, a shu yawˇ ve k'a, a shu yawˇ ve kanˉ awˬ pon ceh, shu awˬ pon maˇ dawˇ nyi leh a shu yawˇ awˬ pon ceh kanˉ te leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw teˇ moˍ. K'o shehˆ moˍ teˇ moˍ yoˬ law k'o awˬ hk'a leh, a shu yawˇ awˬ pon kaꞈ te ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, maˇ awˬ ve shu awˬ pon awˬ bon te ve, chaw chi ma ma awˬ pon awˬ bon g'a tuˬ awˬ pon awˬ bon te piˇ chehˇ ve k'oˆ leh, chaw chi hk'e ve shehˆ ceuˬ htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo nyi k'o ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ chaw shehˆ g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve lehˬ, a shu le k'oˆ k'o, awˬ lawn peu teˇ g'aˇ lehˬ Gawˇliˇyaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Hpiˇliˇtiˆ maꞈ poˍ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ nyi paˍ kaꞈ awˇ g'aˇ cawˬ sheˍ. Yawˇ hk'e le ve chaw hk'a peuˬ lonˉ. K'o k'o, yawˇ chi awˬ Gawˇliˇyaꞈ k'oˆ chi awˬ hk'aˬ hk'e le ve chaw le k'oˆ k'o, G'uiˬsha kaꞈ maˇ kawˆ leh chaw kaꞈ maˇ kawˆ ve chaw. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh yawˇ awˬ shehˍ hpaˇ uiˍ jaˇ ve, yawˇ ve laꞈ hk'eu laꞈ caˉ daꞈ ve leh yawˇ maꞈ moˍ maꞈ cuˇ peh ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha kaꞈ maˇ kawˆ, chaw htaꞈ maˇ kawˆ. Chi hk'e ve teˇ moˍ lehˬ, laꞈ hk'eu laꞈ caˉ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ ve chaw teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬ liˇ sha liˇ k'oˆ ve kaꞈ maˇ shiˍ, chaw yaˇ ha k'aˉ ve k'oˆ ve kaꞈ maˇ shiˍ. Chi pa taw Yeˍraˍmiˆ liꞈ ka naˉ ve 23 awˬ hk'aw lo nawˬ hui cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, awˬ g'aˇ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, paw sha ve htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ, nawˬ hui nyi ma maˇ uiˍ cawˇ mehˍ tehꞈ, Yeˍraˍmiˆ awˬ co-e htaˇ hk'a dehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, chaw shehˆ g'aˇ awˬ hk'aw lo Gawˇliˇyaꞈ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, G'uiˬsha kaꞈ maˇ kawˆ, chaw yaˇ kaꞈ maˇ kawˆ, yawˇ awˬ g'aˇ uiˍ ve leh yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh yawˇ ve laꞈ hk'eu laꞈ caˉ htaꞈ cuˇ leh yawˇ nyi ma uiˍ chehˇ ve tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o, a shu le k'o, jawˇmawˇ Sawˉluꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ k'oˆ ve chaw G'uiˬsha yawˇ maˇ kawˆ. Yaꞈ hk'aˇ, Gawˇliˇyaꞈ k'o kawˆ ve yoˬ. 1 Saˍmo-eˍlaˆ 17 awˬ hk'aw lo, 11 awˬ hk'aw lo nyi k'o g'a mawˬ ve, Gawˇliˇyaꞈ lonˉ kuˬ hkehˍ piˇ-a ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha jawˇmawˇ lonˉ hpehꞈ-a ve Sawˉluꞈ kaꞈ le, awˬ kaˍ awˬ nu Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ oˉ k'oˍ teˇ shiˍ mvuh-a ve, awˬ shehˍ hpaˇ mvuh jaˇ ve k'oˆ kaꞈ, Sawˉluꞈ kaꞈ kawˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ G'uiˬsha maˇ kawˆ, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na. Yaꞈ hk'aˇ, Hpiˇliˇtiˆ chaw maꞈ poˍ lonˉ Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ k'o kawˆ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ leuˇ ve. Chiˇ mvuh liꞈ 116 ma tawehˉ 8 leh 9 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve lehˬ, jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ k'oˆ-a ve kaꞈ, yawˇ G'uiˬsha maˇ g'aˇ va, G'uiˬsha maˇ kawˆ leh chaw yaˇ ca kawˆ chehˇ ve pa taw, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ lo shonˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ chaw nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ g'a mawˬ ve. Shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ k'o Daˍviˆ hpehꞈ ve yoˬ le. Daˍviˆ k'oˆ ve chi teˇ g'aˇ chi awˬ shehˍ hpaˇ teˇ k'o maˇ uiˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yawˇ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ chaw yaˇ k'o a ciˉ kaꞈ maˇ kawˆ le. Gawˇliˇyaꞈ lonˉ a ciˉ kaꞈ yawˇ maˇ kawˆ le. Yawˇ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve awˬ lawn 1 Saˍmo-eˍlaˆ ka naˉ ve 17 ka naˉ 37 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Nawˬ hk'a leh laꞈ hk'eu laꞈ caˉ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'a leh, yaꞈ nyi G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ geh nawˬ laˬ leh ca kuˬ hkehˍ laˇ kaꞈ ngaˬ awˬ hk'a leh nawˬ kuˬ hkehˍ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maꞈ poˍ maꞈ cuˇ ve G'uiˬsha htaꞈ cuˇ leh nawˬ geh laˬ ve yaꞈ nyi nawˬ ve k'awˍ htaꞈ ngaˬ tawˆ cheˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'a leh Daˍviˆ chi awˬ hk'a leh Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ le g'aˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 7 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma pehꞈ laˇ ve maˇ heˆ, haꞈ hanˉ ve nyi ma haꞈ pehnˇ ve nyi ma ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve k'oˆ ve pa taw, chaw shehˆ g'aˇ awˬ hk'aw lo Gawˇliˇyaꞈ lonˉ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ maˇ kawˆ, chaw yaˇ htaꞈ maˇ kawˆ. Sawˉluꞈ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ kawˆ leh Gawˇliˇyaꞈ lonˉ htaꞈ kawˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Daˍviˆ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh Gawˇliˇyaꞈ htaꞈ maˇ kawˆ. G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, teˇ ceuˬ le le htaꞈ g'aˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ tehꞈ chi ve awˬ nyiˇ maˬ teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. K'o shehˆ maˬ teˇ maˬ yuˬ lo k'o hk'a leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve chaw shehˆ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 30 te leh 37 awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw k'oˆ ve tawˇ pa haˉ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peuˇ ve chaw teˇ moˍ chi awˬ shuˍ le k'o, chaw hk'awˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍriˆhkoˇ venˇ leh Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ te leh Yeˍriˆhkoˇ venˇ lo yaꞈ ve yaꞈ k'aw lo htaꞈ caw lawˬ-a leh chaw hk'awˇ dawˆ caˇ chehˇ ve chaw htaꞈ cu caˇ chehˇ ve chaw hk'awˇ teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ moˍ k'oˆ ve, yawˇ hui teˇ moˍ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma chaw a shu laꞈ kaꞈ laꞈ, a shu teˇ g'aˇ hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ cawˬ, ngaˬ hui ve laꞈ hk'awˇ gaˬ k'o ngaˬ hui mawˇ yoˬ. Nawˬ geh cawˬ ve kaꞈ ngaˬ mawˇ yoˬ. Lehˬ ngaˬ cawˬ ve nawˬ a maˇ piˇ, nawˬ geh hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ ngaˬ hiˉ yuˬ tuˬ yoˬ, dawˆ yuˬ tuˬ yoˬ, lu yuˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, lehˬ chaw hk'awˇ ve nyi ma cawˬ ve, lehˬ chaw teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'o nyiˇ moˍ teˇ moˍ yoˬ law k'o hk'a leh, paw hkuˇ leh Leˍviˆ chaw, paw hkuˇ leh Leˍviˆ chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ ve chaw chi hk'e teˇ hpaˍ chaw hk'aˬ hk'e ve chaw hpehꞈ le k'o, ngaˬ geh cawˬ ve ngaˬ awˬ pon ceh hpehꞈ ve nawˬ pehˬ maˇ heˆ le. Ngaˬ cawˬ ve ngaˬ mawˇ nawˬ mawˇ maˇ heˆ. Chi pa taw shu ngaˬ ve mawˇ nawˬ htaꞈ pehˬ laˇ maˇ g'a, ngaˬ ve mawˇ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ maˇ g'a. Lehˬ shu htaꞈ pehˬ piˇ ve, taˇ piˇ ve, ga piˇ ve k'oˆ ve maˇ cawˬ ve chaw teˇ moˍ le. Awˬ lawn k'o teˇ moˍ k'o shu geh cawˬ ve hiˉ yuˬ ve teˇ moˍ. Nyiˇ moˍ teˇ moˍ k'o a shu geh cawˬ ve awˬ ceuˬ shu htaꞈ maˇ piˇ gaˇ leh yawˇ teˇ suhˆ tiꞈ-a ve teˇ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ shehˆ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ a shu le k'o Saˍmaˍriˆ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw chi teˇ g'aˇ awˬ lawn ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve, ngaˬ cawˬ ve lehˬ nawˬ awˬ pon kaꞈ yoˬ le. Chi pa taw chaw hk'awˇ dawˆ teh ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ a htoꞈ ma te piˇ le k'oˆ k'o, ha k'aˉ jaˇ ve ce le. Awˬ lawn peuˬ nyi ma hk'aw ha k'aˉ jaˇ. Ha k'aˉ jaˇ ve chaw a htoꞈ ma hpehꞈ tawˆ la le k'o, yawˇ ve naˬ kuiˬ awˬ hk'aw teˇ hpaˍ htaꞈ naˍ manˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ keu leh peh piˇ ve yoˬ ce. Chaw hk'awˇ dawˆ teh ve chaw teˇ hpaˍ ve dawˆ hk'aw-a ve naˬ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ naˍ manˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ shehˍ piˇ-a leh hk'a dehꞈ peh piˇ ve, naˍ manˇ leh a pehˉ meuˇ g'uiˬ k'o chaw yawˇ yehˇ tuˬ awˬ pon faˍ ve naˆ tsuhˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ loˍ ve chaw htaꞈ piˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ Saˍmaˍriˆ chaw lehˬ yawˇ ve piˉ laˬ awˬ hk'oˆ chaw naˬ oˇ ve htaꞈ chiˇ taˍ peuˬ leh, yawˇ ciˇ chehˇ ve piˉ laˬ kaꞈ yawˇ maˇ k'awꞈ ciˇ, chaw naˬ chi htaꞈ k'awꞈ ciˇ tcuh ve, hkehˉ chaw yehˬ teˇ yehˬ lo k'ai leh yawˇ htaꞈ haꞈ shaˉ piˇ ve yoˬ. Chaw naˬ chi teˇ g'aˇ htaꞈ ngaˬ maˇ heˆ ve aꞈ kehˉ haꞈ shaˉ piˇ g'a ve, gu piˇ g'a ve a shu cawˬ le. Oˇ ve laꞈ sheh hk'aw aꞈ piˇ leh hk'a dehꞈ ga piˇ taˍ ve k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh chaw shehˆ ceuˬ awˬ hk'aw lo chaw hk'awˇ, nawˬ mawˇ lehˬ ngaˬ mawˇ yoˬ, nawˬ cawˬ ve ngaˬ lu yuˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw teˇ ceuˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o ngaˬ cawˬ ve nawˬ aꞈ piˇ laˇ maˇ hpehꞈ, ngaˬ cawˬ ve ngaˬ ceh yehˇ maˇ lawꞈ k'oˆ ve paw hkuˇ leh Leˍviˆ chaw teˇ ceuˬ. Shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ k'o Saˍmaˍriˆ chaw awˬ hk'aw lo cawˬ, ngaˬ geh cawˬ ve lehˬ nawˬ loˍ k'o nawˬ awˬ pon kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh pehˬ piˇ g'a ve. Saˍmaˍriˆ chaw chi hk'e le teˇ g'aˇ ve chaw teˇ g'aˇ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi ngaˬ hui awˬ pon cawˬ tuˬ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ jaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o yawˇ awˬ hk'aw lo ha k'aˉ piˇ ve nyi ma teˇ maˬ cawˬ ve. Ha k'aˉ ve k'o chaw nyi ma hk'aw chehˇ hpehꞈ la ve maˇ heˆ. Mawꞈ k'aw gaˬ leh nyi ma hk'aw gaˬ ve hk'e laꞈ sheh kaꞈ gaˬ ve ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ k'oˆ kaꞈ yawˇ chaw haꞈ haˉ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Chaw hk'awˇ dawˆ teh ve pa taw, oˉ k'oˍ ga chehˇ k'o chaw hk'awˇ maˇ tawˆ la tehꞈ k'oˆ maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ chaw hk'awˇ tawˆ la tuˬ htaꞈ yawˇ maˇ kawˆ, haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo ga piˇ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ chaw ngaw te ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Loˍ chehˇ ve naˬ chehˇ ve mawˬ-a kaꞈ baˬ maˇ taˍ. Baˬ maˇ taˍ ve k'o chaw chaw ngaw te ve nyi ma hpehꞈ ve yoˬ le. Peuˬ k'o a shu yawˇ awˬ to pon maˇ ca. Yawˇ geh lo cawˬ-a ve kaꞈ chaw naˬ awˬ pon te piˇ ve, yawˇ k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ kaꞈ jehˇ-a leh yawˇ ve awˬ yanˇ htaꞈ a shawˉ hkanˍ leh chaw chi teˇ g'aˇ htaꞈ te piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, shu htaꞈ ga piˇ puiˉ ve nyi ma leˬ ve teˇ ceuˬ chaw chi teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ Saˍmaˍriˆ chaw chi teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaw hk'e le hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui a shu yawˇ awˬ to htaꞈ yawˇ k'awꞈ shawˍ-a nyi. Chaw shehˆ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Maˇ hkawˇ k'o အာဏာရှင် tehꞈ k'oˆ ve, kanˇ paˆ htaꞈ ceh laꞈ hk'eu laꞈ caˉ co leh kanˇ paˆ ceh yehˇ caˇ chehˇ ve, caˬ mawˬ lonˉ chi awˬ caˬ mawˬ ehˉ shiˍ caˉ teh ve nyiˉ yuˬ leh k'ehˉ ca ve hk'e le ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ laˇ. Maˇ heˆ k'o shu awˬ pon maˇ dawˇ nyi leh a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ ca chehˇ ve tawˍ k'uˉ hk'e le ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ laˇ. Maˇ heˆ k'o shu awˬ pon dawˇ nyi piˇ puiˉ leh ha k'aˉ piˇ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ hk'e le ve ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve teˇ k'o, Nawˬ kaꞈ k'ai leh oˇ hk'e ca te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ hk'aw piˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ ve awˬ hoꞈ awˬ ha k'oˆ ve chaw, Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi ve hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma taˍ hk'aˇ chi ve ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ laˇ sheˍ ve ceh ceh, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ hk'aw lo te hpanˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ leh G'uiˬsha ve awˬ yaˇ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui maˇ gaˬ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ k'oˆ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui gaˬ-oˬ ve chaw teˇ g'aˇ yoˬ law k'o, daꞈ ve Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ hk'e le shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ ve htaꞈ te g'a ve, jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ hk'e le G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh haiˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te luˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ k'ai g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw chaw chi ve shehˆ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo chehˇ-a ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'a shuˍ shuˍ a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca leh shu awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve, Daˍviˆ hk'a shuˍ shuˍ G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh chaw yaˇ htaꞈ maˇ kawˆ ve, Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ hk'a shuˍ shuˍ shu htaꞈ ha k'aˉ leh ga piˇ ve chaw ngaˬ hui hpehꞈ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ taˍ ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ngaˬ hui hpehꞈ peuˬ tehꞈ k'oˆ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ hk'aw lo hk'a biˇ chehˇ g'a ve G'uiˬsha ve chaw yaˇ teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-a tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve leh G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ haˉ ma naˆ hoꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ taˉ peuˬ. Daꞈ ve mvuhˇ shawˉ naꞈ daꞈ ve awˬ yanˇ chi hk'aw ngaˬ hui zuhꞈ kuiˬ lo k'awꞈ nawˇ la htaˇ, ngaˬ hui teˇ to ma k'awˇ lawˬ-e te leh chehˇ a cawˬ sha cawˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ chaw shehˆ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Chaw chi shehˆ ceuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha te hpanˍ taˍ ve chaw hpehꞈ ve pa taw, a shu yawˇ awˬ to awˬ pon maˇ ca ve, jawˇmawˇ Daˍviˆ hk'a shuˍ G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ ve, Saˍmaˍriˆ chaw teˇ g'aˇ hk'a shuˍ loˍ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ga piˇ leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca puiˉ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hpehꞈ k'ai g'a tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ gu te laˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ naˍ riˍ chi nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve, teˇ nyi ma ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui htaꞈ caˉ daꞈ ve, a shu yawˇ htaꞈ keunˍ ve hk'aw lo piˇ laˇ taˍ ve a shaꞈ hu ve kanˉ awˬ hk'aw g'a loꞈ leh g'a te k'ai tuˬ cawˬ ve pa taw, yehˬ hk'aw lo tawˆ e leh g'a te k'ai ve, yehˬ hk'aw chehˇ leh g'a te ve, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ, haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Dawˇ law leh gu taˍ ve hk'e te biˇ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, maˇ dawˇ law taˍ kaꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te peuˬ g'a hpehꞈ tuˬ leh, ngaˬ hui te ve kanˉ chi teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ keunˍ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chi geh chehˇ leh a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui veh k'ai jaw k'ai leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ, Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ-oˆ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ htiˇ la ve te leh mvuhˇ hk'a hpeuꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, a poˍ a pi teˇ g'aˇ le le htaꞈ caˇ mehˍ zuhꞈ mehˍ chehˇ a cawˬ sha ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ bon piˇ laˇ. Mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma yaˇ cawˬ shi fuˉ ko nyi teˇ hpaˍ htawˇ G'uiˬsha geh g'aˇ va leh yonˍ leh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui loˍ ve dawˇ law taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ biˇ la tcuh laˇ sheˍ. Yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ maˇ daꞈ maˇ kehˬ maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ te leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve pa taw yehˬ k'a taˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve hk'e yehˬ k'a loˍ ve hpu shi mawˇ jeˬ awˬ bon awˬ shinˉ hk'a biˇ g'a leh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ha k'aˉ leh, ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ haiˬ teˇ hpaˍ hk'a biˇ piˇ laˇ taˍ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve, i jaˇ ve yaˇ ehˉ htaꞈ tanˬ leh, liꞈ chehˇ ve teˇ hpaˍ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ lo cuˇ yiˍ ca ve teˇ hpaˍ, kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Awˬ to htaꞈ hu uiˍ g'a htawˇ nyi ma htaꞈ hu uiˍ maˇ g'a ve pa taw, maˇ hteˇ maˇ cawˇ leh haiˬ ve hk'aˇ suh ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ maˇ g'a teꞈ k'ai tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ha k'aˉ leh sheh yuˬ laˇ sheˍ. Awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve leh, daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˇ leh piˇ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naꞈ ngaˬ hui maˇ mawˬ, ngaˬ hui maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha shiˍ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh sheh yuˬ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo teˇ nyi ve awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la piˇ lawˬ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Chehˇ haꞈ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo na-e la tuˬ gu na-e laˇ sheˍ. Dawˇ haˍ hpehꞈ bawˬ nyi ma luˬ chehˇ ve yehˬ law k'a law yaˇ law hpu, yaˇ law duˬ law hpu law shi law kanˉ awˬ lawn hawˉ beuˬ hawˉ taˆ hpehꞈ ve chaw hk'a peu-eˬ ve awˬ vuiˬ kaꞈ G'uiˬsha ponˬ laˇ ve pa taw, teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ te peuˬ tcuh laˇ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui lawˬ maˇ gaˬ hkawˇ maˇ biˇ htawˇ, te maˇ biˇ htawˇ, G'uiˬsha geh cawˬ ve keunˍ daꞈ ve biˇ lawˬ ve awˬ bon ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ piˇ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ jaˇ leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˍ peuˬ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.